Zo ta mah hi hang. Pasian in a hatna hong pia hi ve. Pulpit tung ka tun nak le ka hih ding zah zo teitei ding a, Topa in a hatna hong pia. Halleluiah. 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 Hih banga a kip geuhgeuh a na koih uh zong a en ta dia bel nuamin, khat veivei cia zong lakhia ding in a, mipi kihta se lo ding. Mipi pen simmawh lo dingin, a yanga zong kihta lo ding. A lak uh a vakvak zaih kawikawi le ding phamawh lo maw. Amau zong ei an nek zah mah ne ang pai uh hi lel hi ven. Kei thu hong hilh khat in, Pasian thugen ka kipat cil lai-a, tun vakpih ngam ta. Mipi pen it ding cina ahi hangin, na mai-a teng pen nang thugen ngai ding pai hi photphot ahih manin ah, vasano an duh banga kam ka leklek danin mu ding hi te ci le lai ve. Mipi pen it dingin, zakon khawng lingliang a la ahi zahtak sam lo ding. Halleluiah. A diakin khangnote, la siam mahmah khangno tampi om ahi ve. Mipi kihta uh ahih ciang ahih takah la sa ngam lo. A la dal khawng bot kek kha thei. A siamna uh mipi a kihtak mana imcip kha mawk ahi ve. Mipi pen it mahmah ding. A yangin a kihta liang sam lo ding maw. Gal laka om hi sam lo hi cianga. Ahi zong Pasian bawlsa mite, ganhing khempeuh in zong a kihtak ding bawl mah banga, mi tampi tak om leh i omdan khat nuam lo zaw deuh mah ahi ve. Mihing pen a vang nei ding lima Pasian hong bawl hi in, en i vang ding teng, zudawnna peuh, khamtheih hihna peuh a i zat gawp cia, i vang bei gawp a, aina, ei, pasal nei kei lo peuh a i gil peuh i tuisak keukau cianga, en i vang teng a subei zaw hi in, Pasian in bel mi khat ahih leh vang le lim nei ding bawl ahi ve. Halleluiah. Video zaih dia Pastor Muan Thang ka cial hi in, a bil ah i lawmten mi kihta luan vak hi ngam ken ah, ei evangelist pawl mah, a kul le zong a mipi lak pan khua zong zaih in cia, mipi kihta lo ding. Ko thawm tete hi in ah, Zogam bupin nidang lai-a khul biakna, Zomi biakna lakah a lian penpen, dawi lian pen a kibiak cianga, Zomi bup a dinga biakna a pia dinga, thawmte tultawi dinga kizong in ah, Pu Thawmte te in ah, Zomi bup a dia dawi bia. Innpipa khan lai-a guah khawng hong zu hak luai in a, khaicite vulgawp in guah hong pai lohteh, thawmte te ngasa kam ka sak in ah, thawmte a sisa pupate lute zu buaksak in, thawmte siampu khat phuisamsak in ah, amau hun lai in ah a upna uh ahih mah bangin guah hong zu hi ci mawk ahi ve. Ken ka pianthak tak cianga tua tawh ki-ap ka hi ve. Topa Pasian, dawi ka biak lai un ah ka pupate pen Zomi bupte dawi biak nadingin ah mi kisam mi phamawhte ahih bangun, Zomite in Pasian a biak nop ciang, Pasian a zon nop cianga mi kisampa khat hong hisak in ci-in ka tangthu tawh ka ki-ap a, Pasian hehpihna tawh kum 35 Zomite Pasian zonna ah Topa in ah tuni tanpha in hong kihelsak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Evangelist Dam Thang, a Pa Thang tawh zong amau, ka giahna ah Dorcas ah kum tawp a nekkhop nang nei un ah khatvei kimu ding hi ci-in ah, hi mah ei, hia crusade bawl thei sensen, Muan Thang zong om a, kei zong om a, nang zong om, evangelist thawmte thum man khat pen deih hang man kizaih ni ka cih leh tu dong kituah kim zo kei ung in ah, ka ciah mai-in ah khatvei hih teitei leng hoih inteh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tangthu hoih het lo zong a nei thawmte dawimo nei hi ta ngial ahi ve. Dawimo nei, Saizang ah kol na thep, pupa hun lai-in a Saizang khua pen ka pu Mangsumte sat hi inah, nung deuh a Saizang lam pan ang kiphone. Ko beh ahi lo, beh dang khat, naupang khat, khanin in tuksak ci mai ni. Kamsanna nei. Kha Siangtho kamsanna hi lo. Khanin kamsanna khat pai inah, tua pi kolna thepi inah sial khat tawh nong biak kei uh leh sisi ding, hong thatthat ding, hong zawng saksak ding hi ing ci mawk. Ei, Sia Khup, bang cih ding, sial lei nang nong pang zo dia ci mawk. Ka laisai. Tua sial lei nang a hong pang het kei ning in, dawi biak nang gen lo, Pasian biak nading nangawn piak ding zah kipia zo lo kim lai. Tua kolna thep biak nading bel pek khat zong pia kei ning, zong na bia kei un. Themcik zong kilamdang lo ding hi ci ka hi ve. Halleluiah. Piak loh le taigawp thuah lailai. Khang kilumletna taktak pen tu tunga kong gengen, Jesu Khrist sunga khang kikhekna, mawhciaptehna bawmpi, Jesu in Calvary ah a sihpih khit teh diktanna bawm hong piakna. Tua inah i khanggui laih ahi ve. Halleluiah. Ka tate a neu cilcil lai-in tagah lo ding uh hi cih pen ken tamveipi pulak ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ka pu Sawn, ka pu Neng Tun, tagah lo mahmah ih cianga, cimawh in a pute zui-a, hua Tedim gamthang khal pan ang pai tohtoh leh ko hiah mal lam ang piang kha ka hi ve vua. Tagah man, ka pu Sawn a tagah man. Ka pianna ka pu, ka tapihpa Zel Lang, Langdo Khup ka hi ve. Ka pu Zel Lang tagah. Tua tak ciangin ka pianna ka pa Vung Thang tagah. Movie ka bawl cianga Thangno le Cingno hisak gige ka hi ve. A mite in bang nuam maw hiam, heh kei maw pawlkhat. Cingno le Thangno cih det kei, min dang om lo ahi maw peuh hong cici maw ka hi ve. Ka dam laiteng kikhel lo ding. Amau hihte amau deih na pia ta ve. Kei ate pen a hang om in kikhel lo ding. Bang hangin ka pa Vung Thang ahih cianga Thangno, ka nu Do Cing ahih cianga a numei pen Cingno. Ka nu le ka pa min zanga na sem ka hih cianga nu le pa zahtakte thupha pia ding a ci Pasian in ka movie peuhmah lawhcing lo a koih ngei lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka movie pen zato lupna zong kimang ahi ve. Nunga Tonsima ka lawmnu sung pai hong si dektak lawkgawp, zato nawh taka tung, mel theih om lo luai cianga hiah Mangpu hopih. Mangpu, na nuniang nang kiangah hong kilah lai-in a bang teng na hiam, o tun zato tung kik ung ei, ka cih leh, na dak tawh lukuai photphot ei a Pa Khup ci-in a, ka dak tawh lu pen kua ia, Ruby lai lo a bang a ia, a min mangngilh ta veng aw, Mizo min hi in a, a min ka gen leh ka lasa thei lo peuhmah ngei, kei tawh zong sem khawm ngei ngei, na phone na khia o ci pah. Mangpu tawh kiho pen a pa tawh kiho mah bang ahi ve. Pa Sun ai ta zong a tom mahmah, na phone na khia o, ken na paupih ning ei ci pah maw. Phone khia man na paupih. A den mah ciang ang phone kik. Nuam mahmah in ci ei, Pa Khup. Ngai hang lai-ah movie na en ngei hia ka cih leh, en ngei ta me hong ci-in a, tua na zato ang lumte tua ngai hang lai-ah a bawlte nupa hi in a, na limet mahmah in ka cih leh, aw hi maw ci-in, nuam mahmah in ci ei ci-in, nuam mahmah petmah hi ve, tua zong hong lim bawl mahmah uh ahi ve. Ka movie-te pen zato lupna zong kizang, guta matna zong kizang. Mungzua, ko lamah Mungzua khuapi ah ei mite inn khat kilui in van tampi, camera khawng a kipan van manpha tampi kigu. Tua laka ngai hang lai-ah CD zong gukha. A lim khawng a et cianga Korea film sa ih cianga ko lamah bel niangtui saipite ei teng zahzah niangtui dawn a tutnate ah, niangtui dawnte et ding a movie a kilak den ahi ve. Amau a Zomi ta khawng sa le zong a hoih ta zong lak nuam lo pong kha dih ven maw amau zong. Korea ta sa mawk ahih cianga niangtui sai-a, a lau le miten muh nopsa lua, Kawlten a khiatna thei lopi a kah lawh kei. Ei mi khat in a tua niangtui va dawn kha kekkek ahih cianga tua ei pau zazak kei khat a zak cia e le ngai-ang lai-ah na hi mawk. Ei mi teng kikholhkhopna khat ah guai, Kawlten zong ngai-ang lai-ah muh nopsa peuhmah vo a, niangtui sai-a niangtui ka va dawn le piah den kei, lak den kei ve uh a cih le tua inn neipan na khawl sin. Tua Kawlten a ngah nang thu om kei in ah, ka van kigu lakah ngai-ang lai-ah khui zong pa ahih teh, a niangtui saiten a zuakpa a theih le kal leng hoih ding hi cin, va pai in ah hih na CD kuan hong zuak hiam a cih le, a zuak na theih uh a cia limtakah na gen in ah, tua cianga a gutapa kiman zo in a van teng bang uh ngah kik. Ngai-ang lai-ah pen guta matna zong kizang hi zen ah. Tua hi in ah, ka nu le ka pa min zang ka hih cianga, nu le pa zahtakte Pasian in thupha pia mawk in ah, tuni dong lawhcin nang pia hi ve. Ka pa Vung Thang zong tagah maw. Tagah khang thum hi ta, ka pu Neng Tun tagah, ka pu Zel Lang tagah, ka pa Vung Thang tagah, kei Lang Do Khup tagah. Kei pen nukik ta hi in ah, ken ka nu si ahih cianga nukik nei leuleu. Ka pa in ah zi thum nei in ah, ka khuapih tangval ciamnuih hatten G3 nei pa ci, ko lamah bel G3 pen sipaihte thau ahi ve. Ka pa gen ciang uh a G3 nei pa ci mawk. Kei zong nukik ta. Tun tua zong hong hilh pah ning hi teh ngamte. Pawlkhat in a nu a sihte a pa zi neihsak nuam het lo mawk ahi ve. Tua bang dih lai zang lo. Na nu a sih zenzen leh na pa pen zante va kawi lum zo lo na hih cianga, a zi ding nawhtaka zonsak ding. Ka khuapihte uh, khangham pianta khat bang phalbi cianga ling vanvan in, khuadam luai a innkuanpih, zan kim cianga a innkuan uh a ihmu thei lo dia, khuadam luai, khuadam luai cin puanbu hun lai hi in ah, va pai in ah puanbu khawng va thuapthuap uh. A sawtte a cihnopna theisa lo ahih ciang, bu 10 bu 100 nong thuap zong un lum ngei kenteh na ci ta. Ama deih a tuam khat ahih ciang, lawmten puanbu va thuapthuap mawk. Tawpnate lawmten, lawmpan thuak zo nawn lo, bu 10 bu 100 nong thuap zong un lum ken ci na ci ta hi ve. Nu a sih leh i nu hingsuan hi lo ahih ciang, i pa lawm ding, zonsak mengmeng ding. Hi le lai ve. Zawlui le nunluite sial nawn kei ni ci la i film la na za ngei un a. Tua la a sanu Cingpi i a pa in, kei amau unau giat khawng hiam a pha hi in ah, kei a u pen hi ing in, ka khua thei in ah ka pa a sam a vom khat zong om nawn kei ci hi. Putek khiukheu khat hi, suan le khakte pen i movie lasa khawng a hong pang hi mawk ven, Reverend Go Khen Thang i cihte khawng tua putek pa ta ahi ve. Zikik nei thei lo ding na ci mawk le kei Langdo Khup piang lo ding a, Langdo Khup a pian manin ah Zomite a ding bangtan hiam phattuamna khat om ahi ve. A tua nukik a man ahi zen ve. Zing ciang nukik zongin ah na tai ziahziah vo. Tua cianga ka pa hong cinatteh ka phawk om in, ka pa a sih khitteh ka nu kik in tapa nei lo in, ko bel Go Niang hi in, Nu Niang zong ci lo in, Nu mah ci lian ka hi ve ua. A ute in ah suan le khak nei lo ahih manin ah amau khampatate hi in hong la uh, kum 1 khawng khitteh maw, hong pai thei uh cianga ciahpih. Amah zong gilo, ko zong gilo. Pianthak mai hi in ah, a thawh pana a lup dong hang zo zen ahi ve. Leitungah zong mun nuam lo penpen i kivuina hanlak. Hanlak a om pen a nuam lo pen hi in ah, number 4 kisunte khawng bek kiom zo ahi ve. Hanlak pen kuamah ut lohna a nuam lo hi in. Innsung zong han a tam luat leh han lakah kuamah ut lo ahi ve. Mote zong kip zo lo, tate zong kip zo lo. Han lak limlim a nop lo cih phawk ding. Kitawng den kei. A iang kong pian takte ka phawk thuam ahi ve. Ka pa, aman tapa nei lo in, ka pan ko unau pasal sagih pha in ah, a sihte, ka pan pen ka sih teng kah ding om lo ding ci-in tua tanu a neih lohna a sak pen tua gen mun mahmah ahih cianga, nuamtak na hih leh ci-in a sih cianga, kah cih taka kau na uh a ka kau leh, numeite bang hong dem zo dek lo ahi ve ei. Hat zaw tham, gim hak zaw tham ahih cianga. Pa na lungkim mahmah hiam aw, kahpiak kong kau hi ei a kici ahi ve. Pasal ngen kihi in, ka pianthak ciang ka phawk pen, ka nu kik pen a ciah khit hang a sih dong vui, vak ka hi ve. A sihte zong dolhan kuang a hoih penpen le ko lamah tai inn sungah vui ci ciat ka hih ciang uh a, ka pu sum kiangah Covid laitaka si in ah kipawtkhia thei lo ahih ciang, han kuang a hoih penpen le han khuk a hoih penpen ah ka nu na vui in, ci-in ah a sihte zong a hoih penpen a vui ka hi ve. Bang hangin ka phawk thu khat om ahi ve. Kei pen ka pa sia khangno mahmah in ah, ihmut suak mahmah laitak. Amah khoi kul in ah zan thapai. Tua pen zuntha a pusuah nop a thawh zawh loh khat teh, ka nu kik om kei leh kei pen ihmu lel dingin, naksia depdep dingin, a gim luat khat, a thawh nop luat a thawh zawh loh khat teh hong samsia mawk dei ve ka pan. Ta hih zah kong nei lo maw, lawmlawm hong ci ding, hong phuisam mawk leh kei pen na mai khawng uh a ding lo ding, zong si khin ta kha ding. Tua cianga Jesu Khrist in ah Pasian tawh kikalah mawhlawh hong tawi dan a, ka pa thupha a lom a tanga ka ngahna, unau pasal sagih a laitah laitaka ka om uh pen ka pan khupno, khupno aw nih vei ci-in tuate ka pa a si ahi ve. Ka unau sungah ka vekun thupha sang uh. A hiang a tuan deuh ding, a kansang deuh dingin Pasian in ah ka pan a laitah laitaka min hong lawhpa pen ama nungah thupha hong pia mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei, ka phawk thu bel, aw, ka pan a sih dong hong sam ngaungau a, hong it theihna pen ka nu kik hang hi a, aman zuntha nuam, tho nuam a cih teh, zan ta leh, zing ta leh, na phong a, na tutpih a, na paipih a, ahih mana, ka pan ta hih zah ka nei hong don lo ci-a a heh nading teng pen ka nu kik in pua ahi ve. Ka pa zong a mi gih het lo pawl hi in ah, sanggam numei khat bek nei Suangzang ah. Ka ni in ah a u a sih dingte a khoi hong pai, ka nu kik tawh khoi uh. A khoi dan khong uh nuamsa lo, na deihte khong a hun a tunsa lo ahih cianga, bawngpi bang lemlum geuh in ah, ci maw. Ka ni kap a, u sanggam numei khat bek nong neih, bawng tawh nong teh zezen, na si zongin nong pai zo nawn kei ning ei ci, ciah maw ka ni. A sihte ho hong pai veve bilbel. Ka pan a sih donga mi nuaksak lai a ve. Kei zong mi gikhol lo ka hi ve. Ka pa sun hi ngel ding ka hi ve. Ka pa pen tua ci mi hi in ah, ka nu kik om kei leh ko unau teng zong tapa sagih kong nei lo maw, na koi uh a mangthang pulsi ai gam un khawng ci mawk dei cia, tua ciang kitung lo dei ve. Siattunna teng a man tualin lem a cih dana, pa hamsiat ding teng ka nu kik in na thuakin bawngpi tawh tehna bang na ngah zezen. Ka nu kik om kei leh bawngpi tawh teh ding pen kei hi mawk ka hi ve. Tua cianga na pa thupha na ngah nop leh nusi khin ten maw? I nu tanga kuamah koih lo ding cia lu pei lo zaw ding. A zing ciang mahmah nu i vui khitte khuadak pah giaugiau ding. A tua hi lelai ve. Pa lungkimsak ding. Tua leh siado khup dang khat hong piang lai ding. Cihte na nute uh na si he tha then ka cihna hi lo ahi. A lo theih lo a site i cihna hi sam ve leh. Nu le pa kikhantulh nang bel thu ngen ve nin. Nu kik pen gal banga neih dih lo. Nu kik nei khempeuh in maw? Aman hong it lo cih zenzen pen ei zong i nu za it lo hi viang. A kidin, a kicai hi lelai ve tua. Kuamah mawhsak ding om lo. Tua hi na, ka pu Neng tun tagah Ka pu Zel Lang tagah, ka pa Vung Thang tagah, kei Lang Do Khup tagah. Tagah bekbek khang li kizom sitset. Kei zong ka lawmnu pen cidam cihtaka cidam a ka kiten uh pen kei tawh ka kiten cianga cina den kei. Mi hoih lo pawlkhat bangin amau zi sun theihna mi peuh na cihcih lai ding. A yang Jesu Khrist kong neih teh khanggui hong laih. Thawmte khanggui pan Abraham khanggui tawh hong peh. Singlamteh ah, halleluiah. Tua ahih manin ka pupa kamsiatna, Kolosse lian 2 a neu 15, singlamteh ah Jesu in a tua siatna khempeuh pua khinta. Halleluiah. Samsiatna khempeuh singlamteh ah kilhcipin om ta. Galzote in a salmate a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Pusa pasa, dawi kici namkim, gulpi siam, pheisam siam, pusa pasa siam, dawi khempeuh. Tua pen singlamteh ah Jesu in hong zawhsak teh kei pen khangthak hi ta cih pen ken um kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei khang pan tagah bei hi cih pen ka tate neu cici ka hih lai-a ken gen kai ve. Pawlkhat ban hong awi lo ahi ve. A vom a kang ding kithei nai lo, na ut ut gen kei vua ci pawl om ahi ve. Upna i cih pen Hebrew 11:1 ah i muh nai loh nate ngah takpi ding ci-a muanna hi ci mawk ahi cia, ken tagah nopsa lo kai cia, tagah kei khang a bei hi ci lel kai ve. Halleluiah. Tun ka innkuan sungah ka nau tumpa uh a gol pen hi in kum 20 val ta in ah, tua ka thugen laitakah thaltukin hong si leuleng zong ka inn sungah tagah a bei hi ta. Kei pen a teksi hi ta lel kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tagah baih kaih cianga unau pasal bebe hi in ah zi nei baih kaih ve. Tua ka tapa tum pen kum zah ka phak a ken zi nei khin ta. Tagah khang pen kei khang pan kivatsat ta ta kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna bucing Full Gospel thu kong gen pen mun khata ka va sin teng kong gen kik hi lo in ah ka nuntakna tawh ka na sin ngiat ahi ve. Halleluiah. Jehovah Rapha i damna cih khawng pen 2005 peka Japan ah Satan in ka sinkha a kapkhiat lauh kei hi in ah, a yang sinkha nei het lo sa kum 20 bang nungta lel kai ve. Halleluiah. Topa'n minthanna tang hen. Tua ahih manin ah tutungin i biak Pasian pen tua bang Pasian ahih manin ah, a Kha Siangtho hangin eite pen mi vanglian ah hong koih hi. I nambupin thu ngen kikin i Pasian kiangah i khukdin kik leh khanlawhna no lam hong tung masa in ah, 70 le cih khawng pan kapto ngelhngelh a thu i nget pen i Lamka khuapi bang a kumkum a ninin kikhel in kei bang a gammang kei zo hi ta kai ve Lamka pen. Halleluiah. I Pasian khitui tak keuhkeuh a i vekai kei zong i nute, i pate thungente in ah Pasian mai zongah thu a na nget det kei pen Pasian in i minam hong lamto luang tawisang lua, mipil zong siam, mipil misiam zong tampi ta tam, simzawh lo a tam. America bekbek ah zong Zomi pen 40,000 lam om ci-in thei ing. A dik ciah lian in a kan zo nai keng in a, Pasian hong lapto dan. Ko Burma lam deuhte bang pen nidang a America leitang sik zo ding nak haksat lua. Sang i va kah nop le zong ko lamah master zo phot ding in a PhD lamsang. Tua ciang bek sang kah a kipai thei, tua zong Kawlte khawng in a visa ngah zo deuh in ei mi khawng visa ngah tawm mahmah. Ahi hang thungente in thu na ngen lua, kapte na kah lua i ciang a Pasian in i lampi ding hong hong in tun a lom a tang a kitung in a America buang ding a ei teng zahzah crusade ka va bawl ciang a kikhawm mawk ahi ve. Halleluiah. Siat theihna namkim, nopna namkim a omna mun ahi hang a khangnote in Pasian lunggulh mahmah in a ki-apna bang ka bawl ciang a papite sang a khangnote vive hong ki-ap zaw hi ve. Michigan lam ua a khuakhung dawn state lama kei crusade bawl a om pen Chicago a khuapi khat pan ua sang naupangten Friday a sang tuak hi tite mawtaw tawh a zan a zan ang delh to-in ka crusade sung hong tamin nipi ni kikhop man cianga a zingteh school kai kik ding uh ahih cianga kikhop manteh a zan a zana ciah uh ahi ve. Gamla pipi pana crusade hong delh uh. Tun Kawlgam le leitung gam tuamtuamah Zomi, America Zomite missionary a pai ziahziah uh ahi ve. Crusade bawla zong hua lam pan hong lehciah ta. Hua Iraq gam khawng, Sudan khawng a tuamtuam a kithat pahpah theite a om uh ahih ciang kei bang ka nunote khat zong pai in ah, amau mission board tenah ka email ah ama min zong kigelh thei lo. Ama thu tawh kisai pen amau hong zaksak lua zong en vang kidong thei lo. A hang pen a omna tua vai-a om ahih lam theih leh a omnate na that lian dei cianga, tu-in a cidam lai hi, tua ci hi ci ka pu tanu kei kiangah aman mi nih ta khawng kipia thei ahih cia, kei min na pia ahih cia, dam lai hi, na sem hi ci pen hong kizasak. Ei a tual laka omte, a gama om laite sang Pasian lungkhul zaw mawk uh hi ei. Halleluiah. A siate a siata zongin, a hoihte hoih, Pasian maipha zong siat theihna namkim open taka a omna gamah a om hangun Pasian mai a zong tangtang, praise and worship bawl khitui tak keuhkeuh a Pasian mai zong khangno tampi tak om in, tua manin amau zong thupha sang. Ei lam pen tawm thupha sang samin nuamsa lua mawk ih manin ah, siatna lam ngen a pai mawk ih manin, deubuk sunga tenga guah khawng zuk cia inn sung tangial hong kawt lai-a i thum ngaungau zain zong thungenten zong paka building sung khawnga i ten ciangin kap liangin thu na ngen nawn lo mawk ih cianga i nam pen Pasian in hong it lua mahmah ih cia hong tawsat, hong tawsat hi. Tua ih manin i gamtatna sate ki-en pha in ah Topa kiangah ciah ding. Tuni pen crusade tu tunga din bei phot hi. Ahi zongin a thu pen beisak lo ding cin a, Pasian kiangah nakpi taka Pasian kha zanga na ki-ap leh Pasian in i minam khanlawhna a piankik nadingin biakna lamate nakpi takin a khang lo leng politics lamate zong hong kilem ding uh hi lel ahi ve. I biakna in na khempeuh a huzap hi in ah, ko lam thautawi kipawlnate zong biakna kikhen zui a a om hi lel ahi ve. Kua Pathian maw akpi pat i neu lai-a i cih dana ngaihsunsun leng, kua Pathian maw eima pat cih dei ve. Biakna makaite, pastorte, evangelistte kisaisai tawh buai ve. Ei panmun ngah nang khat tek pawlpi phuan, kipawlna phuan toto, phuan toto. Zomite a dia kamsang khat a Pasian hong koih hi in ah, kipawlna a tam luat zel le maw, kikhenna hi zaw ahi ve. Tua lak phuah khong sawt pek ahi ve. Kipawlna a tam luat le kikhenna ahi ve. Kipawlna khat khawng om ziau le a tha a thina, hih kipawlna ABC in zong hong cin zo lo zezena, kipawlna a tam mana, ei biaknate kitapkhapna, gamgi khunna zui-a i thautawite zong kikhen uh ahi ve. Tua ahih manin ah i gamtatna sate ki-et kik ding hun tung. Halleluiah. Pastorte zong ki-en pha ding, evangelistte zong ki-en pha ding, pawlpi mite zong ki-en pha ding. Tua hileh Pasian kha sam kik leng i gamah Pasian kha in hun khat lai-a na a sep bangin hong sem kik leh suang lungtangte hong gawizan kik leh, tua i buaina pen suang lungtang hang ahi ve. Suang lungtang cih pen sak belbal kikhel nuam lo lungtang hi in ah, lampi ah na pai hiathiat nang zingsang na cidam nanga pai lel pen suangsui khamkha na mu hia Lamkate? Suangsui khamkha ma u tom. Suangsui kham bang kuamah om lo hi ve. Nang suih mana a suang bangmah ci lo napi in ah, a sui kha nang pen na khepi vun khawng hawk pah, na khecin khawng hawk ziau. Amah i liamsakna sang a nak zaw a hong thuk teitei ahi ve suang na suihkhak le maw. Na suang lungtang uh a cih pen tua ahi ve. Ei hong kisukkhakna sangah a lianzaw a thuk nuam teitei, tua pen suang lungtang ahi ve. Na pianthakna dik maw dik lo na theih nop le zong tua tawh kisit ding na hi ve. Nang hong sukha khat a lianzaw a thuk nop hamtangna na neih lai leh suang hi lai. Tua suang kilakhia dinga satak lungtang kong guan ding hi cih khawng bel i phei khawng satak a dim hi inah ka laihsai thangpu phei sukha ka si luang cih bom thei lo ahi ve. Satak sukha a si luang cih bang lo maw. Satak lungtang i cih pen a maisak thei, a thuak thei. Hih khawng dawtsuk le teh na dawt zahzah na niamsuk le lai ve. Aman hong do to kik lo ahi ve. Satak lungtang kong guan ding hi, pianthakna man tua ahi ve. Na lungtang sungah tua a om theih nai kei leh, maisakna a om theih nai kei leh, a lianzaw a thuknopna vive a om leh i pianthakna diktak nai lo ahi ve. Suang lungtang lakhia inah satak lungtang i neih nadingin Topa Kha bekin na sem thei ahih manin tua Kha in operation hong bawl ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangah tek na hopih inla suang lungtang hong lakkhiatsak ding, operation hong bawl ding Doctor Jesu tunin ka sam ding hi na ci ciat uh. Suang lungtang lakhia ding, operation hong bawl dingin Doctor Jesu ka sam hi. Halleluiah. Ai le Samuel masa lian 10 a neu 6, 7. Tua ciangin Topa Kha in khauhtakin nang hong uk dinga, amaute tawh lamin awngkhawmin mi tuam dang khatin na kikhel ding hi. Hih bang limte nang tungah hong tun ciangin na tuah peuhpeuh na hih ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tawh Pasian om hi. Halleluiah. Halleluiah. Saul kumpi dingin sathau nilhna a ngah khit teh lam ni teh ci mawk ahi ve. Kha Siangtho kilat masakna penpen ding pen Topan a gelgel teh hih pan kha tang ei cih mi in a muh theih masak ding pen bang tawh lak leng hoih ding hiam a cih cianga i Topan a lamsak mawk ahi ve. Lam bel kilang baih zaw dih vai ve. Hih ci pai gauhgauh sanga mi khat pen na lam kei mawk dih pen bang thu bang lam hi mawk dih hi guai cih loh phamawh ahi ve. Kha na ngah dinga na lam ding hi. Ei Khristiante bang ko hun lai khawng bangin ka kipat cih lai a lam gen loh khuang tum nangawn za dah ahi ve. Ka nung hong zuite buanli khangnote bang biakinn sunga khuang a sat khak mana pang bet ngau mai ve. Satawma 47 a kikhenna masa penpen Baptiste a piang hi inah hua Ciaudung to a Presbyterian tampi tak a omna pen piangthakte in tua lai-ah a nak lam lua le a kamtuam pau lua zong hi lo inah khuang tum a la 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 a cih bekbek pen a nak heh lua i biakna sungah dawi hong lut hi a ci sia upa tam lua cianga nipi ni nitak tu nitak tawp ni kikhop pen kikhawmkhawm thei nawn lo inah mandat a kikhawm pawl le biakinn a kikhawm pawl nih nipi nitak pawi ven nitak a nih a kikhop uh tua pana Baptist hong kikhen ahi ve. Tua hi kei le bel i minam bup phial a Baptist a kiom dih ve. I pu i pate na lam na za dah maw, khuangsat khawng na za dah. A hiangin Saul pen kumpi dinga Samuel in sathau a nilh khit cianga tua kha hong kilat nading pen amaute tawh lamin ci, dai dide in ci lo, awngkhawm in mi tuam dangpi khatin na kikhel ding hi. Tuate dang pen kumpi sem dinga a fit hi ding hi te ci mawk ahi ve. Israelte kumpi neih masak tegel Saul lam thei, David lam thei, kha tawh a lam theite tawh Pasian in Israelte makaih ahi ve. Tua ciang pil cih taka a pil theologian Solomon hong piang in tua kipan kipan kikhen zak gawp un a behbeh a, kikhen a namnam a kikhen in ah, a khuak uh hong nak zat uh leh sal bang tang zezen. A lam tegel hun a, a gam uh kekkek hi vial ahi. Halleluiah. Halleluiah. Zomite zong i lam notnot, i lam notnot hun sung teng mah gal zong nei lo a, lam a kinitum ahi ve, khuavak dongdong kilam ahi ve, curfew cih bang om lo ahi ve. Paikhialhna hi, paikhialhna hi a ci i tamtak cianga, tun i khuak zangin i hah gelgal leh ei le ei mah kithat ciatciat in ah, i inn i lo teng nusia ci khawng. Lamka a khantohna bang, lam khatah Pasian samsiatna zong na hi mawk ahi ve. Imphal a teng hong ciahsuk kei leh, a hau teng a mawtaw nei, a gari nei teng hua takam hi in ah, a huatna mi thiat lelleu ei, i lampi a kol taka kipai ding tun, kipai thei mahmah lo. Imphal te bawl ahi ve taktak a. Kal nei teng hong ciah mawk ahi cia, i lampi in hong cin nawn lo. I lam notnot bangmah nei mel lo a, ko lama nupi khat bang lamlam in nitak an huan hun pian cia, halleluiah, hei, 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 hei. Na khol i vo lawmte, kei ka lamlam hah ka nitak an diam nai lo hi vo cin cia ahi ve. Tua hun lai khawnga Pasian in suahtakna hong pia hi ve. Kuamah gal nei lo hi ve. Nuamtaka Pasian kiphat. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian kha i cih pen Saul tungah a kilat nadingin ah, mi lamdangpi khat a kikhel ding hi teh cih mahmah i vawt tha ka ngah. Mi lamdangpi khat a kikhel ding. Kha in nang hong bawh ding a, lam gawp ding cin a, awng gawp ding cin a, tua khit teh mi lamdangpi khat a kikhel ding hi teh. Halleluiah. Langdo Khup, zu nene khat, kha in singgil a bawh a, a sei dei khit teh mi lamdangpi khat a Pasian khel petmah ahi ve. Halleluiah. I duhdan hong kikhel, i veidan, i utdan hong kikhel. Mi lamdang, mi tuampi khatin kikhel ding hi teh. Tua kha tuni takin na pom leh mi tuamdangpi khat a hong khel nuam. A zawng lua mahmah pana a hau lua mahmah hong khel nuam. A hai lua mahmah pana a pil lua mahmah hong khel nuam ahi ve man. A lungtom bongbong, a gilo lua mahmah pana a lungduai lua mahmah ding hong khel nuam ahi ve. Mi a vuavua, mi na a gugu pana mite a huh den kei, a vei a laina mahmah ding a Pasian hong bawl ahi ve. Halleluiah. Mi tuamdangpi khatin. Ai leh, Kha Siangtho hong kibuak kik, sawltakte hun, khangthak hunah. Sawltak a lian 4 a neu 13. Uliante in Peter le Johan a han mahmahna thu, hang mahmah ci mawk ahi ve. Dena ka cih dana, mi mai khawng a om cia zakon ling kei cih bang omsak nawn lo Kha Siangtho in. Han nading guan. Peter le Johan pen hang mahmah in, amaute in pilna sang nei lo mi mawkmawk ahihna thu a theih uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Peter le Jesu Khrist thu gen in hangsan mahmah uh, kha in zong tuam khin ta ahih tak cianga hang mahmah. Bang hangin? Pentecost ni-a Pentecost pawi simten a va etteh, hihte zukham hi lel a ci uh hi, ci ahih manin zukham dana na om uh ahi ve. A thei lo, khatang kha loten khatangte limtaka a va etteh, ehei, zukham hon hi lel ei ci hi, ci mawk ahi ve. Na pawlpi sungah zukham hon banga om zelzul mau hethutna om kei a, Lok Sabha a tu a kipilsak a hak gemgom dan vive a om leh Pentecost khanlawhna hong tung nai lo. Pentecost khanlawhna a kiciapteh ciangin, zukham hon uh hi lel ei a ci hi, ci ahi ve. Kha a tun cianga bel kha in a mi tuam danga khel lua mahmah cianga mi mai-a ding nuamte zong a testimony gen nuama kituh ta. Pulpit lama pai nuam lote pulpit kituh hi ta. Nun kilamdang, pian kilamdang. Ko bang ka pianthak tung uh a teci pang nuam, testimony gen nuam tam lua ka hih ciang uh a, khat khit khat ka gengen uh leh Pu Sawm Za Thang a kici khangham putek khat na cim lua tai dih ven. Kua chairman sap lohpi a, a lai khawng khat pana ama thu a ong awng to in, guai, no a thugen kikhelkhel mawk leucin ko na lum ding kaih kei uh leh bang cih dih hiang ci khe maw. Lawmpa na lum nuam ta. Mite sungah kha hong omte bel kha thu gen nuam lua, Pasian hoihna gen nuam lua, zukham bang vengvung Pentecost ni-a piangthak lo gam tuamtuam pana a pai mipil vive ten a et et ciangah tua piangthakte omzia pen a tehpih ding a dang mu lo in zukham honpi uh ahi hi ci hi ve. Na pawlpi ah zukham honpi bang zena ciang ngeingaina khatvei beek om nai kei leh revival taktak hong tung nai lo ahi ve. Tua Pentecost revival hong tun khit teh kha tawh muak uh ahih cianga Peter-te, Johan-te thugen pen zak nop lasa, hang lasa, Topa in zong zang lua mahmah ahih manin ah Sawltak a lian 6 a neu 7 ah siampi tampi takin zong lungdamna thu a um uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ko kiangah bawngtu keltawi-a Pasian na biak ding uh hi. Khatvei-a mawhciaptehna guizui biakna na biak ding uh hi a ci kei tampi takten Jesu loin suahtakna lam om lo hi ci-a kha tawh Peter le Johan thugente a zak uh cianga ei a sa gohgoh pen guai hi nawn kei deuh mah vaw ci-in ah a Lai Siangtho in siampi tampi takin zong lungdamna thu a um uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei, bangmah theih lo hi cih leh amau thugenin siampi a kikhel hi cih tuni i tawp ni-in ah tua tawh tha hong pia nuam ing. Ka ciah khit nunga piangthakte, khamite in ah na nasep zia ding uh. Halleluiah. Peter le Johan kuate hiam cih leh i sim masakna in pilna sang a nei lo mi mawkmawk ahihna thu a theih ciangun lamdang a sa mahmah uh hi. Hih siampite khawng, biakna mite, Farisaite, Sadusite in ah Lai Siangtho sinna nei mahmah lo a, Pasian thu gen a, zaknop a mite kikhel a na lamdang piang kei cih pen a mit uh tawh muh ciangah lamdang sa lua. Ei i pupa khangah gama kilua a nisima i pa biakpiakna i sinsin zong hih zah a thei zo lo kim lai. Hihte in a bang koi pana ngah hih banga na sem thei hiam cih pen lamdang a sa uh hi. Bang hang hiam cih leh pilna sang a nei lo mi mawkmawk ahihna a theih ciangun lamdang sa tektek ahi ve. Halleluiah. Tua hangin a siampite uh mi nautang Paul le Peter, sorry, Peter le Johan-te hangin ah a siampite uh piangthak man hi. Hoih taka piangthak a, ka nung uah na na nasep uh a piangthakte in Topa maipha limtaka na na zon uh leh nang hangin i pastor-te hong piangthak ding uh hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Crusade-na hangin Lai Siangtho sang man sitset tampi kikhel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tua tampi kei hong musak ta hi. Hiang munah crusade ka bawl leh na tepna muamte uh zong Pasian hong piak sumte, na tanu na tapate vak nanga hong piak teng nang kama na muam cip pen thuman lo hi cih thu ka gen leh upapa ciah vingving, ordain pu ciah lian a zakdah ngel khat gen khai ding kai ve maw ci. Mi lak ki-apa kap ziahziah ciah vingveng. A nitak cianga teci hong pang mawk ahi ve. Kei na ordain pa uh tun pianthakna diktak ngah paning ci mawk ahi ve. Zan sun a siapan seminar hong neihpihna sunga khangno tuailaite in ah zatep tuibuk sara kunza zu ka nek khak cia Pasian mai-ah kap kei a, a ki-ap uh ka muh teh, a ne khate zong hih zah a kap a kisik ahih leh kei a zuakpa Pasian in hong dawm mawk ding hiam cih ka lungsim ah maih cia ciah vingveng in ah zu le khamtheih a zuak khempeuh a innsang mawtaw lampi ah kholin a veng a pam dawl dangte zong pia tuan lo. Petrol buakin a vekah ka hal ci mawk ahi. Kha in a lawn vang lak cia. A ne khate zong hih zah kisik a kap lawmlawm. Kei a zuakpa hong kidawm peuhmah ding hiam? Pianthakna ngai ve. Halleluiah. Ordination ngah khit khawngah zong a piangthak am luai ve. Tua ahih manin Peter-te bangmah thei lo mi mawkmawkte hangin kha tawh a kidim manun ah siampite nangawn a kikhel bangin ei thu um mite, tuailai khangnote, nupi thungente a kipan khamite hangin i pastorte, i biakna a i presidente, i chairmante, i secretaryte hong piangthak ding uh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A neu zawten a gol zawte kha man hi. Bangmah pilna sang nei lo mi mawkmawkte ahi ci phot ahi ve. Tua khit ciang a kha mat uh pen siampi tampi tak cih khat ci lo lai ve. Siampi tampi takin Peter-te tungtawnin Jesu thu um hi. Halleluiah. Saul tungah a tung Pasian kha na san nak leh tua kha pen na khempeuh i theih nading. Korin laikhak masa lian 2, 11, 12. Eite ngah lungsim pen leitung mite lungsim hi lo a, Pasian in eite tungah a hong piak na khempeuh i theih nadingin Pasian hong piak Kha Siangtho lungsim ahi hi. Na khat ahih kei leh Pasian i theih nading lungsim hi hi lo. Na khempeuh i theih nading. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen na khempeuh na siam nading, na theih nading. Thugen thei lo khat thugen siam kei, itna nei lo khat in itna nei kei, veina nei lo khat in veina nei, missionary dinga va kuan nuam cihte pen tua kha hang hi. John laikhak masa a lian 2 a neu 27. Khrist in note tungah ama Kha Siangtho hong pia khin a, tua Kha Siangtho na neih laiteng uh kuamah in note hong hilh ding kisam nawn lo hi. Kei bang hih pen limtaka pom kaih cia, Lai Siangtho sang kah kei un bel ci keng. Mihing makaih nading ahih cianga mihingte thu zong a kisinna Lai Siangtho sanga bel pastor khawng na ut leh, na va sin ding mah. Ahi zongin a kha pen na ngah masak phot ding. Halleluiah. Kei bang bel evangelist kaih cia kah sawm lo. Kha Siangtho na neih laiteng uh kuamah in note hong hilh ding kisam lo hi. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Kha Siangtho in note tungah thu khat hi lo, thu khempeuh hong hilh a, tua a hong hilh thute a man vive hi a, hi sawtsawt ahi ve. Halleluiah. A man vive hi a, zuau thu khat zong om lo hi. Tua ahih manin Kha Siangtho hilhna zui unla Khrist sungah kiptakin om un. Tua Kha Siangtho pen i sia a neih theih donga i tel ding. Kha Siangtho in tua ci mawk in ah, Lamka sangin a Tonzang paizaw in ci ei cih donga a hopihna na theih ding uh hi. Kha Siangtho hong hilhna mang un ci mawk ahi ve. Na dam sungin Kha Siangtho in nang bang hong hilh ahi a lawm. Kha Siangtho in hih deih ve aw cih limlim na theih nai kei mawk leh na kisap tampi om lai cihna hi ve le. Na degree bel sang mahmah kha ding. Ahi hangin Kha in bang deih hiam, bang hong sawl hiam, ka sep masak ding, ka sep nunung ding bang hiam cih na dam sunga theihtheihna khat zong om nai kei leh Kha nei nai lo hi mai thei na hi ve. Kha Siangtho hong hilhna zui unla Khrist sungah kiptakin om un. Tua Kha Siangtho na neih laiteng uh kuamah in hong hilh ding kisam lo hi. Tua piangthak zingte nungtolh crusade bawlsia khat kisam den kei, pastor khat kisam den kei, counseling pia ding khat kisam den kei cih pen Kha Siangtho ngah taktak lopi a, a khuak bekin a pum thei piangthak pawl ahi ve. Kha Siangtho a nei pawl pen kum 35 bang zu ne lo in ah, mailam ah zong ne lo ding, tua kizawhna hong pia hi ve man. Thu khempeuh hong hilh lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gamtatna sate ki-enpha in ah, tutung in ah ei hih lai-a teng bek hi lo, live pana ente, a nung ciangah en dingte, Zomi khempeuh in ah i Topa kiangah ciah kikin, nidanga bangin Kha Siangtho thupisak kik ni. I makaite thupisa lua kha ih cianga lamkhial zong hi kha thei ding hi hang. I makaite muang lua kha ih cianga lamkhial zong hi kha thei ding. I pilnate sang lua ta in ah, i pilnate muang lua ta ih cianga lamkhial zong hi kha thei ding hi hang. Tua ahih manin Kha Siangtho sam kik dih ni. Topa Kha Siangtho aw, ci ni. Thu na nget cianga Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian aw cih ngen tawh na pat ngutngut leh zong Kha Siangtho nei nai lo hi thei nai ve. Lai Siangtho in, tua Kha Siangtho in Pasian pen palai hi lo, papi hi lo, pianna Pa, Abba Pa aw, hong cisak hi, ci mawk ahih cianga, thu na nget cianga, nang sawm zong hi lo, Pa aw, ka innsung haksatna hih bang hi, Pa aw, ka innsung buaina hih bang hi, Pa aw, ka minam buaina tua bang hi, Pa aw, ka pawlpi buaina tua bang hi, Pa aw, hong hehpih in, ci a, nang sawm zong ahi lo a, na kam ah Pa aw, Pa aw, cih hong pawt zetzet leh, na sunga a om Kha Siangtho in ah Pasian pen Abba, Pa aw, hong cisak hi ta hi ve. I neu ah i sinkhiat, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian aw, cih bekbek hong pai ngutngut det leh, nang Pa hong cisak Kha tawh kizom nai lo zong hi thei mai nai ve. Tua ahih manin tua Kha ka nei hiam? Pawlpi khat makaih dingin, pawlpi khat ah pastor sem dingin Kha ka nei hiam? Kha tawh ka makaih hiam cih i makaite zong kisitin, pawlpi mite in zong ki-en kikin, piangthakte zong nungtelh sem. Nidanga ka sei dei ziahziah tampi tun zo lo khua a kuan ngeingai. Zo lo ah kuan ngeingai. Koikoi ah pastor ten zong i mite i zol kik kul ahi ve. Kei zong ka khuapihte kianga ki-awi lopipi a nasep uh thei ing. Tua ciang Pasian taisan kei zaw unla, hih tawh hong kipelhsak thei Pasian kiangah hong pai un, Nipi ni peuhmah hong kikhawm un ci-a a thum tangtang ka hi ve. Zogam bup ah i gam kisia. Zo lo a te piakzah hong pia ning, letamang seppih un, khamtheihte i kep nang inn lam nuam ang ci-a tha ka cialcial hanga ngah zo nawn lo in ken a sem vawt ka hi ve. A hang pen a mi piakzah i pia zonga en hi a, zu ne thei lo ding, za tep thei lo ding, kunza hai thei lo ding, khoi cih cia misrite ut khol lo ahi ve. Khangnote tua lam pen ut khol lo, a nita a kikim cet i piak hanga, a hua lama duh teng deih teng li bang cinna lam ut zaw ta khangnote. I gam pen siat tawpa a siat laitak. Tua ahih manin pastor ten i nasep zo lo, i tute kem zo lo, evangelist ten zong a thugen ding uh, a crusade bawl ding uh, a counseling ding uh zo zo lo. A sep ding zau sem zo nawn lo. Suit le necktie tawh om cica geuh. Khuata khata crusade bawl ding, inn thunget pai ding nangawn poster lianpipi suang, a man khawng suang ai ci lenglang khawnga. Facebook sunga evangelist te zong mansuan kidem ta. I gam kisia. I gamtatnate ki-en kik a, Pa aw ci kik a, Pa kiangah i ciah kul. Halleluiah. A thuneu penin ka tuntoh zawh zetna lianpi khat tua ka hi ve. Mi huhna bekbek a i zat, Mencim tui khang lai-a mi i huhna Kawlte tui kiat phong tawh hong pai, gunkuang bawl tawm tawh hong pai teng i va dawnna, Zogam ah antang le sikkang a lomlom a i puakna, Covid ciangin zong hia gamgi dong hong tungto i mawtawpi Pasian ading bekbek a kizangin tun a sia hi ta, itna innpi lamna deihtaka kizangin tun a A thumveina ciang bel tul kei ei ve. A hiang hat mahmah lai. A neipa mah bang maw. Zetna limci mahmah khat hong om ahi ve. Mualkawi pana kunti kuva tang puato dingin khenmanah i gamgi ah tua ciang pen Mualkawi pan dakkal lam hoih, lam pakarot hoih mahmah cianga dakkal 1 le a lang a sau pen dakkal 2 pai ding. Ko sum lak 20 ta vial khat a ngah. Ka mawtawpihte in hong zawn mawk ahi ve. Ei a dinga Pasian in van pana hong khiat hi, hi val thupha lampi om lo hi. Nai 2 sunga lak 20, nai 1 a lak 10 ta ngah ci mawk. Ci kei, hong zawn kei, ka vengte khat bangun ken lak 100 ngah ta ka hi ci kei. Kei ut lo. Mi kiangah kun hai kei un ka cihte ken pua ci bang kei ut lo. Ngawl zaw tham ding ci pah. Halleluiah. A kiman khempeuh zong va hih dih zenzen lo ahi ve. Hih loh pawl zong i neih kul ahi ve Pasian deih lohte. Halleluiah. Amau zong sauveipi hong hi sam lo inah, tui takhan mah a bang hi in. A puak ding zong hong om thithe den lo. Van neiten zong buaina tuak thithe lo ahih ciang hun khat ciangah amau a pen hong kang. Pasian in ka ta aw thei in hong ci hi dih ve. A tui khiangah pan ken lak 100 bang ngah ta ing hong cih khit a sawt het lo a, khat in, Sia aw, na nasepte thupi sa lua ing. Hong huh nuam ing ci-in lak 80 kei hong khak mawk ahi ve. Ka lawmten lak 100 ngah a cianga mawtaw phei khat sisak leng lak 14 hi pah maw mawtawpite ah. A tua hi in a diesel man uh tampi bei lai ding. A mawtaw kisia teng puahna bei lai ding ci leng pen lak 100 ngahten lak 80 a hula ngah lo ding. A kei koimah pai mahmah lo in innpi a thu na ngenngen in a tua a kuntang ka puak het loh pen Topan ka ta aw hi dan ding hong puk sisak lo ding hi ci hong lahna hi ngel dih ven. Lak 80, lak 80 a hul siset hong tung mawk ahi ve. A mawtaw pei lei nang cihte kul lo. Om hithiat, Topa hoih lua ti, halleluiah kawma kei a tui khiangah pan lak 100 ngah tang a cih khit teh kei a lak 80. Ka lawmpa pen a sumbul kidok nai lo maw. Kei a pen dawhkhiat sa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zo lo kho sa lo san ka Pasian in hong nungtasak ding hi. Tulaitak bang gambuaina om in Cikha a police le sepaih khempeuh kinawnkhia in, tua khit teh ka khuapihpa Lal Za Ding Cikha va paisuk, ka khua hong, ka omna hong tung. Lalpu, bang a ci a lamkal khawng a lauhuai hia ka cih leh ka lasa pha khup. Bangmah mam nawn lo. Number 4 bang a puai leng liangko a puak veuveu dih ta hi tun ci maw. A tuapa kamsakna pen tun man kei ahi ve. Nidanga ka khuapihte uh mihai khat om in number 4 puate kinak mata kilau mahmah lai-a, Nakzang gun lei-a palikte kipangsak ahih ciang tui la kingam zo lo, tua tak a danga i kipelh theih hanga tua tak pelh cih dan mahmah om thei lo. Ka khuapihte uh Nangpau kici mihai khat om in ah, sumbawlten zong a khuak uh zang thei mahmah hi ve. A tua gun lei tunga a number 4 pua dinga mihaipa Nangpau cial mawk. Van lompi, number 4 lompi hakkola puzena gun a pai phei. Pai, tua pai mun lo mahmah ciang police ten na nak theih luan, Nangpau, bang pua na hia a cih leh police te en to in, number 4 ci to maw. A puak pen man gen lua ciang police ten um lo in en lo mawk ahi ve. Number 4 ci lel in a pai hiat. Tuhun pen tua tawh a kibang. Na theih loh kal un ka huan khang lampi zui in ah na tate uh thah nading number 4 pen suak taktak a suk pai to pai i gambup ah koi lampi koi lampi ah a pai hun. I gam kisia. Tua ahih manin ei thungenten i nget zawh loh man, i kah zawh nawn loh man, i cimtak man, tua manin i gam kisia ahih manin ah Pasian kha sam kik ding. mi lamdangpi khat hong khel ding kha sam ding. Tua ka gengen buaina khempeuh a ven nadinga Pasian zat nop pen nang hi thei na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ko pen tuhun cianga khat veivei cianga an ne zo lopi khawng a mai-ah kihatsak a diang kankan kul ta. Zan hak zen a crusade bawl khawng zo nawn lo. Tua lai khangnote i cidam i khangno lai-a kei bang ni khat a nai 4 ta khawng bek ihmu kai ve. Crusade bawl khanlawhna piang mite tu kam tuam pau kap hong thawh ciang uh a 12 bang hi ta. Hun khak lum. Zingsang nai 4 biakinn a thungen pai nuam ih cianga tho hun a tho gige. Ka khangno hun pen ka ihmut hun tawm mahmah hi ve. Ai-a zo hi ve khangno hun pen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni hong kikhawm tuailai khangnote nang hun hi ta hi. I gam khanlawh nading pen nang liangko hong kisuan hi ta. Halleluiah. Tua Pasian kha Saul tungah a kinilh sathau, kha sathau nang tungah hong kinilh leh mi lamdangpi khat a Topan hong piangsak ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Tua kha na tungah hong tunte na tuah peuhpeuh hi in. Burma pai in a cih leh pai lel ding, India pai in a cih leh pai lel ding, lam in a cih leh lam ding, diang in a cih leh diang ding, kap in a cih leh kap ding. Na tuah peuhpeuh na hih ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nang tawh omkhawm hi ci. Halleluiah. Pasian nang tawh om nak leh na lamdang hong bawl ding hi. Tua ahih manin i gamtatna sate en pha kikin a kisia lua mahmah i gam lamkik nadingin Nehemiah-te, Ezra-te bangin, Moses-te bangin, Joshua-te bangin Topa ka gam uh lamkik nadingin kei hong zang in ci-in biaknate na thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Kap ngeungeu a thu i nget leh i thautawi thautang kingat a a kikap lumlumte a thau uh a nunglamah kuahin kingawngkawi in ah hong kikah ding uh hi. Tua ding pen kei ka thungetna, tua ding pen kei ka nasep. Halleluiah. Tua dingin thu ngen, hopih dia kilawmte hopih. Mailamah ka vision pen Zomi thautawi tua kikapkapte pen hun khat cianga a thaute uh a nunglamah kua hiuhiau ding, kikawi ding, kikah ding. Lawng khatah min khat sungah a kigawm theih kei leh zong a lungsim uh kigawm ding. Niangtui sai khawngah a thaute uh table tungah nga hithiat kawma niangtui dawn khawm ding. A thaute khawng kivelsak lel ding. Aw, hih tua gamte bawl lai vilom na thau hoih peuhmah si kici ding, kikapna nawn lo ding. Pasian in hih thei. Halleluiah. Tua dingin thu na ngen un. Tua dingin thu na ngen un. Tua dingin kei zong thu ngen. Hopih tuakte zong hopih. Ka hopih lai ding zong tampi om lai. Lungkia lo ding hi hang, thu ngen ding. Ni khat ni ciangin galtai nawn lo minam in Topa nong omsak ding hi. Ei inn sungah lumta ngial buanga i neihsa khempeuh sukhia a, i lam inn sungah om a, ihmu cimtaka ihmu ngam lo a, a kihmu khangluite na cih bangin khanglo lalapa koi lamah thau a ging hiam, koi taka galgim a nam hiam ci-a om mawk pen nop lo hi. I pupa sasa leitang tungah galmuanga teng kha lo a, dipkua patau a galtai inn hi lo, khang khatah inn khat i neih zawhna hong baih lopi. Hoih le hoih kei le ei inn a lup pen a nop ngiat ahi ve. I innte ah ihmu cimtaka mang hoih man hiathiat a ihmu thei nawn lo cih pen nop lo a, a hang pen Khristiante i thungetna tawm lua. Piangthak lote zong gen ngam khang. Piangthakte, khamite in i khamitna nusia, mi hauhna teng peuh eng mawk, mi neihsa teng peuh eng mawk, i lamkhial. Tua manin ah, kong tun ni-a ka gen bangin kamsangten zong zukham, siampiten zong zukham, Israelte tua a kipan midangte tawsat dingin Pasian in a mipi puak hi. Biakna makaite a ginat kei leh a mipite mi tawsat dingin Pasian in puak den hi. Israelte tangthu na kan in. Tua ahih manin i gam hih zahtaka a buai lawmlawmna a hang pen ei biakna nasemten i nasep zo lo. I thunget ding bangin ngen lo. I kah ding bangin kap nawn lo. Bangbang piang ta le phamawhsa lo. Pastor a theihsa, evangelist a theihsa, kamsang a theihsa, khami hing a ci keiten, ama panpih lamten, ei mi veve a langkhata te a va kaplupte lungdam ko ta zen. En zo peuh ci mawk, peuh nuam mawk. Khristiante kingaihsun pha ding hi hang. I tua cih gawp manin i gamah gal le sa dim hi. Tua ahih manin i gamtatna sate ki-en pha ding hang a, Pasian kha sam kik ding hang a, kapkhawm kik ding hang a, i gamah Topan daihna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitunga gam khat le gam khat vanleng tawh bom kikhiat a kido ziahziahte zong a hun khatteh a makhaite tukhawmin sabuai-ah kikumkhawm uh a, lemthu genin galdaihna piang thei lel hi. Pasian in na sem nuam le thautanga kikap tektek kul loin a makaite tukhawmin, ankuang umkhawmin, nuikhawmsakin, paukhawmsak peuh le vai khempeuh a veng thei hi. I Pan hih thei ahih manin tua Topa kiangah thungen dingin i vekpi-in ah dingto ding hi hang. En sem thei nawn lo i manin a sem thei Topa kha sam ding hi hang. Halleluiah. Topa Kha Siangtho aw, ka gam uah daihna nopna hong tungsak in, ci-in ah thu ngen ding hi hang. Pasian in sem thei a, Pasian zat nop zong nang hi mawk hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Saul pen sathau, kumpi dia sathau a kinilh lai-in a la mangsakin, mu zo loin, zongzong ta le mu zo lo a, a cihmawh mahmah hun laitak pen gambup, minambup makai dingin Pasian in sathau a nilh nop hun hi. Na ma na tut mel om lo, na sepzawh mel om lo, na tangtun mel om loin a lungkia mahmah tuailai khangnote, tuni takin Jesu tawh kimu ding cin a, i minam makai dingin, lemthu a gen dingin, i minambup suahtakna a ngahsak dingin Topa nang hong zang thei ahih manin ah, Topa kei hong lawng in ci ding hi hang. Halleluiah. Praise and worship makaite a tungah kahto un la, i vekpi in ah thu ngen khawmin i tawp ni in ah, Topa aw, nangma zat hong hisak in ci-in thu ngen in. Kei zong crusade a tawp lam bek a lap hi in ah, siate tawh sauvei kikhawl kha lo. Ahi hangin limtakin pianthakna man tawh piangthakin Pasian kha in hong lawng ahih manin crusade buppi a a na kihelte sang zong tu-in ka teek dong Topan ama thugen dingin hong zang hi. Topan minthanna tang hen. Tuni in ah Topa ka gam uah daihna nopna om nangin kei hong zang in ci ding hi hang. Bangzah takin lam i khial zongin ah i gambup kilemna, ki-itna le Topa kha khanlawhna lianpi a tun nangin Pasian zatin i om thei hi. Tuni hong pai khempeuh Topan thupha hong pia hen. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm zana i lasak mah sakhawmin tuni in ah Topa aw, ka gamtatna sate ka et kik ciangin ah hoih lo hi. Nangma mai ka zon ding bangin zong keng, ka innkuan adingin zong keng, ka minam adingin zong lo hi. Ka mawhna hong maisak in ci-in gamtatna sa ki-en kik a, Topa kiangah a thakah a ki-ap nuamte, ka minam bup uah daihna nopna hong tun nadingin Topa, kei thungetna hong dawng in, kei khitui hong mu in, kei kammal hong zang in, kei pumpi hong zang in, kei neihsa hong zang in ci-in Khrist Topa ading le i minam i gam adingin daihna nopna thugen dingin Topan kei hong zang ta peuh hen na cih leh tuailai khangnote, nute pate, a mai-ah hong pai ding uh cin a thu i ngenkhawm ding a, i nambup daihna nopna pia nangin i Pa in ah nang hong zang ding hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Amen. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong lungkimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross ah. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Keima utdana om in i leng zel a. Keima utdana om in i leng zel a. Amah i heisan lai-a hong itpa, amen. Amah i heisan lai-a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai, amen. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo ve, amen. Topa it bang itna dang a om lo ve. Oh, tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Oh, i gam i lei i minam a dingin taksa galdaihna, kha galdaihna hong tung hen ci-in Topa mai-ah a ki-ap nuamte a mai-ah pai in. Jesu nang hong suaktasak ding hi. Jesu nang hong zang ding hi. I nam sungah daihna a tun dingin na nuntakna Topa in hong zang thei hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin maw hong thuak a. Mihingte it bangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta, amen. I mawhna liammate a damsak ta. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang, nang a dingin zong hinna lui hong luang hi. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta. Oh, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdam a kinna. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin maw hong thuak a. Mihingte it bangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta, amen. I mawhna liammate a damsak ta. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang a. Mi teng dia hinna lui a hong luang a. A dawnte dingin damna lui hong hi ta. Tuni tak a na dawn leh nang a dingin zong na kha dam nading. Amen. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdam a kinna. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Keima utdana om in i leng zel a. Keima utdana om in i leng zel a. Amah i heisan lai-a hong itpa, amen. Amah i heisan lai-a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Na taisan mang hangin aman tuni dong hong sam lailai hi. Oh, tua sisan ahi. Amen. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I Topa hong itna lian hi, na lawm lawm. I Topa hong itna lian hi, na lawm lawm. Hoih khat zong nei lo i hi lai. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Itna sisan hong luangin na hong tan ta. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Oh, tua sisan ahi, amen. Tua sisan ahi ka lungdong a kipna. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luang ciang. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Mihingte it bangin maw a hong thuak a. Mihingte it bangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. Mawhna liammate a damsak ta. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang ta. A dawnte dingin damna lui a hong ta. Tuni tak a na dawn leh tuni tak na damna ding hi pah ding hi. Oh, tua sisan. Tua sisan hi ka lungdong a kipna. Oh, tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Amen. Kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luang ciang. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Khat vei lai. Itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna, amen. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Oh, tua sisan ahi, amen. Halleluiah. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luang ciang. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Tua sisan ahi, i khutte lam tawh kawm hi. Tua sisan ahi ka lungdong a kipna. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luang ciang. Kei a ding aw. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. I vekin ah, a diakin ah, i minam sungah daihna nopna a om nading, kilepna kumpipa in ah kilepna hong koih nading, i vekpi in ah i nam sung kilepna hong om nadingin ah thungen ding hi hang. Halleluiah, vanglian Topa Pasian. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah kisam ngei Topa. Daihna nopna a pia thei nangmah bek hi teh Topa. Oh, daihna nopna a piangsak thei nangmah bek hi teh Topa. Oh, daihna nopna a piangsak thei nangmah bek hi teh. Mihingte genzawhna om nawn lo hi Topa. Oh, lepna kumpipa, daihna kumpipa. Oh, lamdang thulakpa aw. A lamdang nangmah thulakna loin mihingte itna, veina, deihna in bangmah cin zo nawn lo Topa, bangmah sem zo nawn lo. Oh, ka minam sungah Topa, kikhenkhapna lian lua hi Topa. Nangmah a lemtuah Jesu in ah a lamdangin ah na hong sem ta in Pasian aw, nangmah kong sam uh hi. Aw Topa, makai khat le khat ki-itsak inla, Makai khat le khat kingaisak inla, nautangte khat le khat ki-itsak inla, nangma mite khat le khat ki-itsak in. Topa, daihna kilepna kumpi nangmah kong sam uh hi Topa aw. Oh, nangmah kong sam uh hi Topa. Halleluiah, Topa aw, nangmah kong sam uh. Oh, ka nam sungah kipumkhatna kha hong kha in Topa. Oh, lemna kha hong kha in Topa. Oh, itna kha hong kha in Topa. Kimaisakna kha hong kha in Topa. Halleluiah, Topa, nang na lamdang. Topa, nang na vanglian, nang na lamdang Topa. Amen. Halleluiah, Topa aw. Nangmah kong sam uh hi Topa. Nangmah kong sam uh hi Pasian aw. Nangmah kong sam uh hi Topa. Na hih theihna kiciangtan kei, na nasepna kiciangtan kei Topa. Daihna nopna pia thei nangmah bek na hi Topa. Amen. Halleluiah, Topa, nangmah kong sam uh hi. Oh, lemna kha nangmah kong sam uh hi. Halleluiah, gloria. Oh, halleluiah, gloria. Halleluiah, amen. Halleluiah, Topa. Halleluiah, gloria. Amen. Halleluiah, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdamna gimna. Oh, tua sisan. Tua sisan ahi. Jesu sisan bekin hong gawm zo hi. Jesu sisan bekin hong gawm zo ding ahi. Calvary cross a sisan hong luang ciang. Oh, kei a ding aw. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin maw a hong thuak a. Mihingte it vangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. I mawhna liammate a damsak ta. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luang a. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luang a. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta. Aw, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdamna gimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary cross a sisan hong luang ciang. Oh, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Topa lungdam ung, hih ciang dong nong zawhpihna tua lungdamna kong ko uh hi. Hih crusade a kihel mi khempeuh le hong kihel kha lo ka mipihte khempeuh uh a omna munmun a nai a gamla ah amaute tawh na om inla thupha pia in ah, nangma Kha Siangtho in ah itna, veina, lainatna lungtang na guan ta in. Nam khat le nam khat Topa Pasian ki-itna hong guan inla, nangma hangin ah Topa Pasian aw, diamdiam liailiai in ah nangma ta Khristiante nekhawm, dawnkhawm, semkhawm, bawlkhawm a na gam zaih nadinga mapang khawm theite ka suah dong uh thupha hong pia ta in. Topa Pasian aw, nangmah kilemna kumpipa, nopna daihna kumpipa na hih manin ah, hih tukum ka zat ding uh Christmas pen a vui a tang tawh kizang hi loin Topa, daihna nopna tawh nangmah a dawn minamte hong suaksak ta in. Khat le khat ki-it in a kingawngkawi thei, mawhna kimaisak theite hong hisak ta in. Topa Pasian, hih CBA nangmah in ah Topa Pasian picingsak in tu ciang na tonpih mah bangin a pai lai ding hunte zong kilemna thu a gen ding ahi zongin, kha tampi nangma khephung a tun ding ahi zongin thupha pia ta in. A bei a supna khempeuh uh, a suan a khak a tu a tate a dingin nangma kha tawh kizopna a kip nading hisak ta in. Crusade simang pai khempeuhte ahi zongin, a munmun a gamgam panin ah na nasempa phawk a thu ngetsak khempeuhte ading tuni-in ah na mai-ah thu kong ngen hi. Kei adinga ngetsak bangbang thupha hamphatnate amaute tungah na tungsak ta in. Topa, ka lung uh dam hi. Crusade adingin neih le lam a piate, thah le ngal a piakhiate, siamna tuamtuam a piakhiate, hun le ni a piakhiate khempeuh tungah a gim a tawl a piakna uh mah bangin a henhen a tahtah thupha tawh na dim kik ta in. A hunhunin hih Saint Paul huang sungah crusade nong bawlsak mah bangin nangma phatsak hunah crusade lianpi kibawl zelin mi tampi kikhelna hih theih nangin nangmah in hih sangpi mahmah zong thupha pia inla, sang tampi tak lak panin nangma mizat tampi a piangsak, ka gam ka lei uh ah makai, gamnu gampa, nangma zat mi minthangte pianna sang suaksak ta in. A kip tawntung, a kho tawntung, a hazatna in a suksiat khak loh sang hisak inla, hih sanga kah peuhpeuh lungtangah a zai ngaihsutna omin, itna lungtang omin ah, mihuai nopna lungtang a om ngiat dingin hih sangpi in ah Zomite hong lemtuah sangpi hisak ta in. Ka lungdam, hong pai khempeuh le leitung bup a om Zomite a omna ah cingin kemin thupha pia in ah lungnopna tawh na dim ta in ci-in Jesu Khrist minin thu kong ngen, Pa Pasian. Amen. Na khawl uh ciah nai lo deuh ding in ah i lapi sa phot ding. Jesu itna kei sungah lamvui sai phot ding, ua lamahte khong zong panla tutnate a nung lamah hen na khin to vo, Jubilee dak sat pan hi ei. Jesu itna kei sungah ci ding maw? Eu sak lo vangvang kei uh. A la theih nop mahmah in ah a kikhawm cilte zong thei pah lel uh ci. Okay. One, two, three. Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta, kei sungah hong dim ta. Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta, kei sungah hong dim ta. Jesu itna kei sungah, amen. Itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta, amen. Kei sungah hong dim ta. Jesu itna kei sungah, itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta, amen. Hong dim ta. Vantung nopna kei sungah, nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah hong dim, kei sungah hong dim ta. Vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah hong dim ta, amen. Kei sungah hong dim ta. Vantung nopna kei sungah, khat vei la. Nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah, vantung nopna, nopna kei sungah hong dim ta. Vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah, vantung nopna kei sungah hong dim ta. Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta. Kei sungah hong dim ta. Jesu itna kei sungah, itna kei sungah, Jesu itna kei sungah, Jesu itna kei sungah hong dim ta, amen. Kei sungah hong dim ta. Itna khahkhia in, itna khahkhia in, itna khahkhia in. Jesu in nang hong it bangin, Jesu nang hong it bangin, itna khahkhia in, itna khahkhia in, itna khahkhia in. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, itna khahkhia in, Itna kha khia in, itna kha khia in. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, itna kha khia in, itna kha khia in, itna kha khia in. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, itna kha khia in khat vei lai. Itna kha khia in, itna kha khia in. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, itna kha khia in, itna kha khia in, itna kha khia in. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, kei nong it ngawl lo, na kiangah te na dong aw. Kei nong it ngawl lo. Na kiangah te na hi ci kawk aw. Kei nong it ngawl lo. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, kei nong it ngawl lo, na om lo aw. Kei nong it ngawl lo. Kei nong it ngawl lo. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, siam dektak kei nong it ngawl lo, na om lo. Kei nong it ngawl lo. Kei nong it ngawl lo. Jesu in nang hong it bangin, amah kawk, amah kawk. Kei nong it ngawl lo, nang it kawk. Kei nong it ngawl lo. Kei nong it ngawl lo. Jesu in nang hong it bangin, nang hong it bangin, ken hong it mah in na dawng kik. Ken hong it mah in, ken hong it mah in. Jesu in kei hong it bangin, kei hong it bangin, ken hong it mah in na kiangah te na en aw. Ken hong it mah in, ken hong it mah in, ken hong it mah in. Jesu in kei hong it bangin, kei hong it bangin, ken hong it mah in na dawng kik. Ken hong it mah in, ken hong it mah in. Jesu in kei hong it bangin, kei hong it bangin, ken hong it mah in. Amen. Ken hong it mah in, ken hong it mah in. Jesu in kei hong it bangin. Khai kikawi ni lawm na kikawi. A banbanin na kikawi uh. Khai kikawi ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai kikawi ni lawm a gualgualin na kikawi uh. Khai kikawi ni lawm. Khai kikawi ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai kikawi ni lawm a gualgualin na kikawi. Khai kikawi ni lawm. Khai Teekpu khat deuh aw dang luai. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai kikawi ni lawm. Khai kikawi ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Pumkhat hi hang. Khai kikawi ni lawm, na kikawi ni biak siam dede. Kikawi ni lawm. Khai kikawi ni lawm. Itna sungah. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai kikawi ni lawm. Khai kikawi ni lawm. Khai kikawi ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai langsai ni lawm, na kheu kai diamdiam ni. Khai langsai ni lawm. Khai langsai ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai langsai ni lawm. Khai langsai ni lawm. Khai langsai ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai langsai ni, langsai, langsai. Na kheu kai diamdiam a kituak hi. Khai langsai ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai langsai ni. Khai langsai ni lawm. Khai langsai ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai lam lai ni. Khai lam lai ni lawm. Lam lai ni lawm. Khai lam lai ni lawm. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai lam lai ni. Khai lam lai ni lawm. Khai lam lai ni lawm. Itna sungah pumkhat. Itna sungah pumkhat. lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Amen. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni, zolam. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai zolam ni. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Hey, itna sungah pumkhat hi hang. Hey, hey, hey. Pai zolam ni lo. Pai zolam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Hey, pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Hey, hey, hey. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Hey, hey, hey. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Hey, hey, hey. Pai lamlam ni lo. Hey, pai lamlam ni lo. Hey, itna sungah pumkhat hi hang. Hey, hey. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Pai lamlam ni. Pai lamlam ni lo. Pai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. lamlam ni. Hey, kai lamlam ni lo, kai lamlam ni lo. Itna sungah, itna sungah pumkhat hi hang. Hey, kai lamlam ni lo, kai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Kai lamlam ni. Hey, kai lamlam ni lo. Hey, kai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Kai lamlam ni lo. Kai lamlam ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Na kiangah teng thupha ka pia ung. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Jesu in thupha hong pia hen. Hong pia hen. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Jesu in thupha hong pia hen. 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 Jesu in thupha hong pia hen. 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 Jesu in thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Thupha hong pia hen. Jesu in thupha hong pia hen. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha ni maw. Khai mangpha ni lo. Itna sungah pumkhat hi hang. Sungah pumkhat hi hang. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Pumkhat hi hang. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Itna sungah. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Khai mangpha mah ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Itna sungah pumkhat hi hang. Khai khut kilen ni hi lam pan ua. Khai khut kilen ni. Khai. Hiam pai bek ua hiam. Hih pan, hih pan. Hih lamah, hih lamah pai thei ni. Khut kilen ni. Khai khut kilen ni. Itna sungah pumkhat hi hang. Sungah pumkhat hi hang. Hua lam pan mah pai, hua lam pan. A ban ban pai bo. Khai khut kilen ni. Hua lam pan mah pai, na lam pan mah.